අපි අද මේ පාඩමාරා කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ මේ according to somebody කියන මේ ෆ්‍රේස් එක කොහොමද අපි භාවිතා කරන්නේ සහ ඒ හරහා අපි කොහොමද වාක්‍ය නිර්මාණය කරගන්නේ spoken english වලදී කියන එක තමයි මේ පාඩමාරා අපි කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ according to somebody according to me නැත්නම් according to somebody කියන එකේ තේරුම තමයි ඒ පුද්ගලයාට අනුව කියන එක according to me කියලා කිව්වොත් ඒවා මට අනුව අපි බලමු ඒ කොහොමද වාක්‍ය වල භාවිතය වෙලා තින්නේ කියලා මට අනුව මේක හොඳ ව්‍යාපෘතියක් මට අනුව මේක හොඳ ව්‍යාපෘතියක් according to me this is a good project this is a good project මට අනුව මේක හොඳ ව්‍යාපෘතියක් ඔහුට අනුව අර බස් එක අබලන් හරි ඔහුට අනුව අර බස් එක අබලන් according to him that bus is ramshackle according to him that bus is ramshackle ramshackle කියලා අපි කියන්නේ අබලන් කියලා කියන එකට ඒතර according to him that bus is ramshackle ඇයට අනුව අපි මහන්සි වී වැඩ කරනවා මදි right ඇයට අනුව අපි මහන්සි වැඩ කරනවා මදි according to her we are not working hard enough we are not working hard enough වැඩ කරනවා මදි කියලා කිව්වොත් එයා මහන්සි වැඩ කරනවා මදි කිව්වොත් එම we are not working hard enough කියලා තමයි අපිට කියන්නේ. ඊළඟ වාක්‍ය බලමු. සමහරුන්ට අනුව අපි ආත්මార్థකාමී. සමහරුන්ට අනුව අපි ආත්මార్థකාමී. According to some we are selfish. According to some we are selfish. Selfish කියලා කියන්නේ ආත්මార్థකාමී කියන එක. අය බලමු මේකේ තවත් වාක්‍ය කීපයක්. අපි යාළුවන්ට අනුව අපි හොඳ මිනිස්සු. According to our friends, we are good people. According to our friends, we are good people. අමරිකාවට අනුව අපි දුප්පත් රටක්. අමරිකාවට අනුව අපි දුප්පත් රටක්. According to America, we are a poor country. According to America, we are a poor country. අයි බලමු ඊළඟ වාක්‍ය. ඇයට අනුව මේ වාහනේ එච්චර වටින්නේ නැහැ. ඇයට අනුව මේ වාහනේ එච්චර වටින්නේ නැහැ. According to her, this vehicle isn't worth much. According to her, this vehicle isn't worth much. So, according to her, not according to me, not according to them, according to our friends. It was saying, "Anyway, come on, can only kinega matagatya gun." Police yata anuwa maya mini marumak. According to the police, this is a murder. According to the police, this is a murder. Police yata anuwa maya. මිනි මරුමක් අපි එනම් බලමු ඒ අනුව අපේ ස්පෝකන් ඉංග්‍රීසි එක මේ හරහා ප්‍රැක්ටිස් කරන්න. එතන හැම ස්පෝකන් ඉංග්‍රීසි පාඩමක වගේම මේ පාඩමෙත් ඔයා කරන්න ඕනේ ප්‍රශ්න ආවට පස්සේ වීඩියෝ එක පෝස්ට් කරන්න. ඊට පස්සේ ඔයා උත්තරේ හයියෙන් කියන්න. ඊට පස්සේ ආපහු වීඩියෝ එක ප්ලේ කරලා බලන්න ඒ උත්තරේ මේ උත්තරේ සැසඳෙනවද කියලා. වසන්තට අනුව අපි වැරද්දක් කරන්නේ. වසන්තට අනුව අපි වැරද්දක් කරන්නේ. According to Vasanta, we are making a mistake. According to Asanta, we are making a mistake. Ila vakya Kumarata anuwa aya lassanai. Kumarata anuwa aya lassanai. According to Kumara, she is beautiful. According to Kumara, she is beautiful. Aya lassanai. Milindata anuwa Lankawa surapurayak. Milindata anuwa Lankawa surapurayak. Kohomada api ege English walin kiyanne? According to Milinda, Sri Lanka is a fabulous country api fabulous country kila kiyanne surapurayak ne kiyanne hamma athima hondai nan api eka kiyana surapurayak kila ether according to milinda sri lanka is a fabulous country ila wakya ohuge baaryawata anuwa ohu nikamek ohuge baaryawata anuwa ohu nikamek according to his wife he is useless api useless kila kiyanne nikamek nan ether according to his wife he is useless එනම් මේ පාඩම හරහා අපි ඉගෙන ගත්තේ according to somebody කියන ඒ ෆ්‍රේස් එක අපි කොහොමද spoken english වාක්‍යාවේ භාවිත කරන්නේ සහ ඒ හරහා අපි කොහොමද වාක්‍ය නිර්මාණය කරන්නේ කියන එක තමයි මේ පාඩම හරහා ඉගෙන ගත්තේ එහෙනම් මෙවැනිම තවත් පාඩමකින් ඔබව හමුවනතුරු මාවෙන් සමු ගන්නවා bye for now